Pa nos di Selibon ta un era nobo, na modo di bisa dor ku nos despues di hopi aña, mi no ta kòrda kuantu aña, nos ta ban nos tin un otro sindikato, un sindikato nobo ku e trahadónan mes a skohe. Sin tin mester di bai hopi atras, nos tur tabata nos tur sa kuantu kos tabatin, kuantu asuntu tabatin i tur hende sa tambe ku e trahadónan tabata mal kontentu ku e manera ku kosnan ta wòrdu òf ku nan asuntunan ta wòrdu atendé i esei di nos banda, foral di nos banda di Selibon di gerensia, nos a hasi tur nos esfuerso pa nos por duna tur antenshon na e banda ei pa nos por trese tambe un bon komunikashon entre Selibon i e trahadónan i foral pa tin un pas laboral tambe, manera e trahadónan mes ta bisa tambe ku nan ke. Nan ku tur dos banda tin ku tene nan na dje, den e kaso aki Selibon komo dunadó di trabou i AFBW komo representante di e trahadornan. El a bai hopi lié, esei sigur si bo wak ku e cao aktualmente ta kaduká 31 desèmber 2021 i ku nos tin ku kuminsá ku negoshá un cao nobo pa 2022 pa 2024, ta nifiká ku awe nos ta bai hasi e promé stap. Di parti di AFB tambe nos ke gradisí Selibon den presensia di direktor i e tim di maneho di Selibon ku nos por start ku e negoshon di e cao i asina nos ta bai bin ku un cao den su konsepto i esei lo wòrdu entregá na Selibon i manera direktor a bisa kaba ta bai wak kiko ta posibel i kiko no ta posibel.